Oce, da ni yma rwan gyda Guto Williams, swyddog datblygu'r Urdd yn rhanbarth Eryri. Nath Guto dod y criw yma o Ysgol Tryfan. Guto, sut ti'n meddwl nath y criw yna wneud heddiw o ran i'w cyflwyniadau a hefyd y panel pobl ifanc? Dwi'n meddwl bod nhw wedi mwynhau yn fawr. Oedd y gwaith o ddiddordeb mawr iddyn nhw, ac dwi'n meddwl bod nhw wedi cael cyfle i lleisio i barn a cael pobl i wrando ar eu pryderon nhw, a oedden nhw'n trio rhoi ffyrdd a syniadau mwyn cael edolion i symud ymlaen efo diogelwch y we. Ti'n meddwl o ran yr panel pobl ifanc, ti'n meddwl bod yr pobl ifanc nes di ddod efo chdi, ti'n meddwl bod nhw wedi elwa trwy gallu eistedd o flaen criw o athrawon, swyddogion ieuenctid, pobl o cyngor a sir, a bod nhw wedi gallu rhoi i teimladau nhw drosodd yn glir iddyn nhw? Ti'n meddwl bod nhw wedi elwa hwnna? Dwi'n meddwl bod y profiad o jyst cyflwyno a jyst hefyd oedden nhw mor falch bod yna rhywun yn barod i wrando ar eu sylwadau nhw. A hefyd, dwi'n meddwl, efo'r pobl oedd yn y gynadledd heddiw, gobeithio fydden nhw'n mynd ar neges yn ôl rwan, na bod dim bwysig bod pobl yn dall y we a dim blocio pethau, ond trio ysbrydoli pobl ifanc a helpu nhw i ddefnyddio y we oherwydd mae yna gymaint o fanteision i ddefnyddio'r we. A be ti'n meddwl fydd yr pobl ifanc nath dod efo chdi? Be ti'n meddwl fydden nhw'n mynd o yma hefo nhw? Dwi'n meddwl hefyd, mae'n bwysig iddyn nhw fynd yn ôl i'r ysgolion a siarad efo athrawon a trio deud nhw beth sydd angen newid mwyn helpu nhw ddatblygu fatha unigolion. Guto Williams, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.